est prêt? Careful, one behind the green tarp. Yeah. Okay. I'm gonna go cover me. Hit! Hit! Medic, va! Hit! Right? Okay. Oh. Good job. Ah oui. Oh. Je commence à suivre le médic, est-ce que je suis tout à du mauvais bord? Oh. T'es pas sûr de t'avoir pogné, mon Rick? Hein? T'es pas sûr de t'avoir pogné? Juste ta main. Ouais. Je sais pas si c'est toi qui m'as pogné. Après ça, je suis arrivé, je vois Rick. Rick il est assis, je tire dessus, juste une bille. Je suis désolé. Ouais. Let's go. Let's go! C'est qui le médic là? M'a le suivre au cul aussi. C'est grand. Ok, il m'a le suivre. T'es carré, à chaque game, je m'en vais du mauvais bord. Je réussis à en tuer un ou deux. Puis là, je me fais kill. Puis là, je suis comme médic. Mais il n'y a jamais de médic qui vient me voir. Fallait trouver un assez bon spot là quand on est l'autre bord. T'arrives par là. Là, t'as comme un gros cylindre à eau là. Puis là, t'as un mur là, un mur là. Là, tu te crisses là, puis là, t'es vois tout passer. So, you're the medic? I'm back for now. Well, you want to be a medic? No, no, no. I'm just gonna follow you. Okay. Okay, I'm gonna be medic again. You don't want to be? No, it's okay. Okay.
On est prêt? Ah, je sais pas, mais il gagne tout le temps. Yeah. Ben moi, c'est le sens, là. Tantôt, on était pas payé, là. On était nous trois, je pense. Ou... Puis là, on se coverait. C'était pas payé, là. Jusqu'à temps qu'il y en ait un qui nous arrive dans le dos. Ah, t'as plus ton shotgun? Ok, je pensais que tu tuais. Toi, t'es de dual handle. Tao. Ouais, c'est ça. Il serait un peu plus lousse, tu pourrais juste faire comme ça. T'as expliqué le game? Parfait. Ben là, non, là, le game c'est médic. En gros, quand tu meurs, tu te mets à terre, tu mets ta main, tu dis t'es mort, et tu bouges pas d'où est-ce que t'es, puis tu calls le médic. Le médic, c'est lui le grand là-bas. Fait que si tu le vois, c'est lui que t'appelles. Puis en gros, c'est ça, là, tu kills les autres. Le but, c'est sûr, il faut protéger le médic un peu parce que si lui meurt, on est tous morts. Lui, il peut mourir. Ouais, c'est ça. Ouais. Ah, médic! Médic! Ah, et... Tabarnak. Quoi? Ah ouais. Non, il n'y a pas de trouble, j'ai même pas eu mal. Canarde. Ouais, c'est ça, je vois. Mais c'est ça, je vois, vous foncez plus en tout cas. Vous autres, moi j'essaie de foncer, mais si ils sont tout seuls, ça sert pas à grand chose. Ouais, c'est ça, ouais. Sinon, tu finis comme moi, 3 quarts de mes gains. Après 3 minutes, t'en se passe. Ben, tu veux, là, j'ai foncé, je voulais essayer de pogner le monde là, mais toi, t'es arrivé par là. J'ai juste vu le bouton. Ah ouais? J'ai juste vu le En plus, avec mon ventilateur, j'entends pas tout le temps le monde qui approche. Batman! Batman! J'entends des coups à l'arrière.
Médic vert. Médic vert! Ah, ben j'espère que c'est le médic. C'est over? Ça n'a pas l'air. Hein? Ouais. Je pense que le médic qui se prend pour un tireur, il court partout. As-tu gagné? Ouais. Hein, c'est ça? Yes, good job. C'était pété dans les résines. Ah ouais? Mon mec a lâché. Je fais fucker, tu sors là. Yeah, good game. Quelle heure, là? Midi et quart, ça fait. Ouais. Good game, man. Yeah, Game, good good game. job. C'est quoi avec toi, le Highlander là-bas?